Hello everyone. Para acrescentar ênfase e dar força à nossa opinião, podemos usar advérbios e dar motivos. Por exemplo, I really think. I really think. I really think that that political balance is something we want to get back to because I strongly believe I strongly believe. I strongly believe that sanitation workers are the most important labor force on the streets of the city because Lembre-se de usar advérbios e motivos para dar força à sua opinião. Now, practice these phrases in the comment section below and improve your English.